Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 25, a neu 1 pan 13 ciang. Tua khit ciangin vantung gam in a meivakte uh kengin mopa dawn dinga a kuankhia nungak 10te tawh kibang ding hi. Tua nungakte lakah ngate pilvang lo a, a dang ngate a pil uh hi. A pilvang lo nungakte in meivak a tawi uh hangin meitui keng lo uh hi. A pilvangte ahi uh leh meivak le thawl sungah meitui a keng uh hi. Mopa tunghak lua ahih manin a vekun lusu-in a ihmu uh hi. Ahi zongin zankim laitakin, "En un, hih lai-ah mopa hong tung ta hi. Pai-in dawn un," ci-in a kitangko hi. Tua ciangin tua nungak 10te tho-in a meivak ciat uh a puah tek uh hi. A pilvang lo nungak ngate in a pilvangte kiangah, "Ka meivak uh mit hi, na meitui uh hong hawm un," a ci hi. Ahi zongin a pilvangte in, "Hong hawm le ung, no a ding le ko a ding meitui kicing lo ding hi. Meitui zuakte kiangah pai-in no a ding meitui va lei un," a ci uh hi. Amaute in meitui lei dingin a pai kalun mopa hong tunga a kigingkholsa nungakte mopa tawh mopawi ah a lut khawm uh hi. Tua ciangin kong a khak uh hi. Tua nung ciangin meitui lei dinga pai a pilvang lo nungakte hong pai uh a, "Topa, Topa, kote zong kong hong hon in," a ci uh hi. Ahi zongin amah in, "Ken a man takpi kong genin ah, note kong thei kei hi," ci-in a dawng hi. Tua ahih manin Mihing Tapa hong pai ding a ni le a hun thei lo na hih manun a kigingsa-in na om un. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.